West Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 30, nilini Baibal kan rel hnga dingmi cu Hebru a ngan pahra a hme 19 in 25. Cucaah ka u le ka nau hna, Jesuh thihnak thawngin hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Cu luhnak ah cun puanzar kha a thleh i lamthar nunnak lam kha a kan hunpiak. Puanzar cu a pum kha a si. Cuhleiah Pathian inn a zohkhenhtu tlangbawi ngan kha kan ngei fawn. Cucaah cun lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih u sih. Sual aa phuhrungmi kan lungthin le kan pum kha tithiang in i thinh u sih law amah cu naih u sih. Bia a kan kamtu Pathian cu zumhawktlak a si bantukin kan i ruahchanmi cu fek tein i tlaih peng ko u sih. Pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le thil ṭha kan i tuahpiak khawh nakhnga i bawm thliahmah u sih. Pakhat le pakhat hmunkhat in i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka ngan pali a hme 21 in 25 tiang. A biatlangpi kotang mei-inn chiah. Jesuh nih ahotal nih mei-inn kha an i luhpi tikah kotang ah siseh, ihkhun tangah siseh nan chia bel maw? Meifar vannak hmun ah khan nan chiah tawn a si lo maw? A ken i thu a simi vialte kha a langhnak hmun ah chuahpi an si dih lai. A chin khuh a simi vialte kha hun an si dih lai. Cucaah theihnak hna nan hngalh ahcun thei ko u, tiah a ti. Cun hi zong hi a chimh hna, nan theihmi kha ṭha tein ruat u. Nan tah hna ning tein tah nan si ve lai i tam deuh hmanh chap nan si lai. A ngeimi kha chap an si lai i a ngei lomi cu a ngeih ciami hmanh kha chuh an si lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ah thlarau lei thazaang kan rak lakṭinak caan a si ta rih lai. Hebru cakuat a ṭialtu nih hlan Khrihfa hna kha hitin a ti hna: Mi cheukhat nih an tuah bantukin nan i pumh lengmang awk a si lo. Hi cakuat ah hmanmi pumhnak nih hin hlanlio Khrihfabu hna sinah cakuat an rak phawt tikah Eucharistic Missa tuahnak i pumhnak kha a chim duhmi a si cang. Zeitluk in dah Missa kan kai tawn? Rian a si tiah kan zumh caah maw kan kal? Zeidah a si asiloah sawmnak a si caah maw kan kal? Salm caṭialtu nih ahodah Bawipa tlang ah a kai lai? Ahodah a hmun thiang ah a dir lai? A kut a thiangmi le lungthin a thiangmi, a lungthin cu pakpalawng cungah aa hngat lomi, hlennak biakam a tuah lomi cu an kai kho lai i an lut kho lai, a ti. Bawipa nih zarhpini fatin ah a thiang Missa raithawinak ah i tel dingin sawm kan si. A ngaingai ti ahcun nifate in Missa cu aa thimmi hna caah tuah khawh a si. Khrihfabu nunnak, sining le rianṭuannak ah biaknak a biapitnak kong a chimtu Latin phunglam pakhat a um. Cucu lex orandi, lex credendi a si. Latin holh in a sullam cu thlacamnak phunglam kan biak ning le zumhnak phunglam kan zumhmi tinak a si. A caancaan ah lex orandi le lex credendi, lex venendi tiah ṭial a si i hi biatak cu a sullam a thuk chinchin. Zeitindah kan biak timi nih kan zumhmi kha a langhter i zeitindah kan nun lai ti kha a khiah. Biaknak cu Khrihfa kawhnak i a tuk a tlikmi lungthin a si. Biaknak phun sang bik cu Divine Liturgy asiloah Catholic Khrihfabu Latin Rite ah kan chim tawn bantukin. Missa raithawinak a si. Catholic Khrihfabu nih nu le saya pakhat dirhmun in a rian cheukhat cu a zumtu hna caah le a biakmi Pathian nawlngaihnak caah biaknak zohkhenh a si ti kha caan saupi chungah an hngalhthiam cang a si. Zeitindah kan biak timi nih kan zumhmi kha a langhter i a kilven lawng si loin Khrihfa zumhnak kan nunpi ning le vawlei ah Khrihfa kan rian kan tlinter ning ah lam a kan hruai a si. Liturgical worship cu Catholic Khrihfa caah cun chapmi a si lo. Catholic sinak hrampi a si. Kan i tinhmi a sang bik a sinak kha a langhter. Biakamnak nih kan zumh taktakmi le Pathian he kan i pehtlaihnak ah kanmah lila zeitindah kan i hmuh i pakhat le pakhat, cun vawlei ah Jesuh i tlanhnak mission rianṭuan awkah thlahmi kan si ti kha a langhter. Khrihfabu nih zeitindah a biak timi cu bupi nih a phuanmi biatak kong chimchungbia tehte a si. Biaknak ṭha cu minung bu dihlak kha Jesuh Khrih i nunnak tling chungah hmuh khawhnak ding a ṭhawngmi lam ah a cang. Dawtnak in dawtnak ah a hnuh. Biaknak nih mi le zumhnak aa telmi bu kha a theihter hna i a thlen hna. Biaknak le nunnak karlak ah i bawmhnak timi a um. Bawipa biak kha kan duh maw? Mithiang Mark sinin kan thawngṭha bia a donghnak ah a ngeimi cu tam deuh pek an si lai, a ngei lomi cu a ngeihmi chung hmanh in chuh an si lai tiah Jesuh bia hi kan theih. Hi Baibal hi Luka nih a ṭialmi zongah aa tel. Tampi pekmi cu tampi hal ṭhan a si lai. Tam deuh pek a simi cu tam deuh hal ṭhan a si ve ko lai. Luka a ngan 12 a hme 48. Nihin ah a biapimi biahalnak pahnih kan i hal awk a si. Pakhatnak ah, zeidah kan sinah chia a si? Cun a hnu biahalnak cu zeidah kan tuah lai? Hi biahalnak pahnih hna i a dikmi hmuhnak in a phi peknak kan neih a hau. Zumhnak nung cu zumtu Khrihfa caah cun a ṭhatnak hmun a si. Jesuh cu ahodah a si caah cun aho si dingin sawm kan si. Amah chungah amah thawngin le amah he Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nunnak vialte kha aa dang tein hmuh khawhnak ding caah kan mit a kan auter. Missa a dih in rian phuah kan si tikah biakinn in kan chuak lo, biakinn ah kan um. Khrih pum chungtel kan si. Bawipa nih vawlei a dawt rih caah a Fapa ngeihchunte a thlahmi vawlei ah thlah kan si ve. Johan a ngan pathum a hme 16. Rinṭhannak a hngak rihmi vawlei caah a kut, a ke le a bia kan si. Relativism, Timothy tisa a phit le nihilism ayuwada pechin hri in luat a duhmi chan caah zalonnak taktak thawngpang kan ngei. Kannih cu lam le biatak le nunnak ka si a timi Bawipa bia theih a duh ngaimi miphun sinah thlah kan si. Johan a ngan 14 a hme paruk. Amah aw kan si awk a si. Vawlei caah Khrihfabu thinlung ah kan nung. Atu caan cu Bible knowledge kong kan rak relnak caan a si ta rih lai. Ruth cauk a ṭialtu. Ruth tuanbia cauk a ṭialtu kha theih a si lo. Ruth tuanbia Baibal cu innchungkhar tuanbia pakhat a si. Naomi i a vapa cu Elimelech a si i a fapa pahnih hna cu Mahlon le Khilion an si. Mahlon nupi cu Ruth a si i Khilion nupi cu Naomi a si. Caan a rauh hlanah Elimelech le a nupi cu an thi i Naomi, Ruth le Orpah hna cu nuhmei ah an tantak hna. Hlanlio ahcun nu hna cu anmah i sipuazi ṭhanchonak tangkalut rian hna kha an va hna cungah a rak i hngat. Ruth le Orpah hna cu an vale an thih hnuah an nulepa sin an nulepa sin an rak kir ṭhan nain Naomi tu cu hlawt a rak si. Orpah cu a nu le pa sin kir ṭhan dingin bia aa chah nain Ruth tu cu vanchiami Naomi he hmunkhat in zulh in a rak um. Himi pahnih hna cu Naomi chuahkehnak vawlei a simi Bethlehem khua lei ah a chuahtak. Bethlehem khua an phak tikah Naomi a sullam cu lawmh awk ngai a simi Pleasant cu amah a min kha Mara a sullam cu rimthaw lomi bitter ah aa thlen. Ruth cu Boaz an timi pa pakhat i lei ah rian a ṭuan i rianngeitu pa i ṭha tein zohkhenhnak kha a hmuh. Zankhat tu ahcun Naomi nih Ruth kha Boaz inn ah kal a fial. Ruth nih Naomi kha a bawmh khawh nakhnga ding ah amah kha lehthah ṭhitum dingin Bob kha duhdawtnak a hal. Moab miphun in nu pakhat i a min kha hi Baibal cauk i a tlangtar ah a bunh. Biaceih bawi hna caan i Palestine ram ah eidin chanhbaunak a um caah Israel mi chungkhar pakhat cu Moab ram lei ah kal in a rak um. A pa a thih hnuah a fapa pahnih nih Moab minu pahnih he an i ṭhi-um i an rak thi. Naomi cu amah umnak hmun a simi Palestine lei ah kir ṭhan dingin bia aa chah tikah a fapa nupi Ruth nih a rak zulh. Bethlehem khua an phak tikah barli, facang bantuk rawl, facang lak caan a si caah Naomi a chungkhat a simi Boaz i leihmun ah a tangmi facang vui hna kha khawmh dingin Ruth nih a hal tikah a duhnak kha Boaz nih a rak zulhpiak. Boaz zong nih Naomi le Ruth kha bawmh awk bia aa chah ve i Naomi nih a ngeihmi vawlei kha a cawk i Ruth kha a ṭhit. Cu Boaz le Ruth nih an hrinmi fapa cu David siangpahrang i a pu Obed kha a si. Hi cauk nih Pathian cu Ruth le Naomi pakhat le pakhat an i duhdawt bantukin amah a dawmi hna cungah a zohkhenh zungzal hna kha meivan a pek. Cupinah Pathian cu amah a zum lotu hna cung zongah a ṭhatnak kong kha Baibal hlun chan lio thawk tein tehte a rak dirh. Cu lawng si rih lo, Bawipa Jesuh nih a rak phurhmi khamhnak cu Pathian a thei rih lomi ca zongah a si ve timi konglam kha hmaisuang sinak in meivan a pek. Minung hna cu Pathian cungah zumhawktlakmi si ahcun Pathian zong nih minung hna cungah zumhawktlak a si ve ti kha cawnpiaknak a kan pek. Baibal i hnulei tuanbia. Ruth tuanbia ningin ram umtuning cu a dai tuk caah biaceih bawi caan he aa tlak lo. Biaceih bawi caan ah Moab miphun hna hi ramdaihnak an rak hmu rih lo. Biaceihtu a ngan pathum a hme 12 in 30. David siangpahrang caan ah Moab hna hi an i rem hlei ah a nu le pa pahnih hna zong kha Moab siangpahrang kuttang ah zumhtlak zumhfek tein a rak pek hna. Samuel a ngan 22 a hme pathum in pali. Ruth in a rami hrinsor Moab thi aa telmi pakhat a si caah hi bantukin remṭhannak an lak khawh hi a si khomi a si. Ruth tuanbia a ṭialtu nih hlan zulh tawnmi pupa phunglam hna he pehtlaih in careltu hna kha fianter in a hmuhsak, a ngan pali a hme pasarih. Cu a si caah hlan zulh tawnmi pupa phunglam hna an philh dih lio caan ah an rak ṭialmi a si kho tiah ruahdamh a si. Biaceih bawi a ngan 25 a hme panga in pahra. Cauk a dihlak ah Ruth i dal teltumnak kha Naomi nak tam deuh in a langhter. Ruth a ngan pali a hme 17 in 22. Cu cauk a dihlak ah a sannak bik a zik hmun a si i David cu Moab minu pakhat in a ṭummi a rami a si kha biapi ah chia in a ṭial. Israel mipa hna he chungkhar a sermi, aa ṭhi-ummi Bawipa Pathian cu amah a zumtu miphun hna chungin minu hna kha khamhpiak dingah hi tuanbia kha a ṭialmi zong a si khawh. Hi konglam cu Nehemiah i a caan ah Jerusalem i a ummi Israel mipa he aa ṭhi-ummi Israel miphun a si lomi a dang nu hna kha an ṭhawlnak i a biapi bikmi konglam hrampi a si. Pathian a zum lomi a dang mipa hna cu miphunpi Israel kha ṭihnunnak a pe kho dingmi hna tiah ruat in an zumh caah a si. Nehemiah a ngan 13 a hme pakhat in pathum, 23 27. Ka dawtmi nu le pa pi le pu hna ni bang in tlang liam lei a panhmi hna tlai in thlo kho silo tuak an par cang. Vawlei kum in thlanmual na neih cang maw? Siseh Zion ah kum rel a um lo. Tar le tuak par thihnak a um ti lo. Zawtnak um lo mitthli chum an kiang e. Cu ram phaknak tikat na ngei cang maw? Ka dawtmi nu le pa pi le pu hna caan tawi vawlei na khual tlawn lam thluan ah lungsi har ding zeital na ngei ti maw? Si le na thi hnu kong na ruat bal maw? Siseh Zion ah kum rel a um lo. Tar le tuak par thihnak a um ti lo. Zawtnak um lo mitthli chum an kiang e. Cu ram phaknak tikat na ngei cang maw? Thaizing na nunnak dih liam sehlaw na chungkhar ca zei ro dah na chiah hna? Lazaruh le mirum pa tuanbia bang thih hnu lungfim cu ah tlai tuk cang la. Siseh Zion ah kum rel a um lo. Tar le tuak par thihnak a um ti lo. Zawtnak um lo mitthli chum an kiang e. Cu ram phaknak tikat na ngei cang maw? Maranatha Bawipa aw ra ko cang tiin timhcia ummi na si cang maw? Te le fa ca thluachuah maw na chiah ta? Si le chiatser nak dah na chiah tak? Siseh Zion ah kum rel a um lo. Tar le ṭuak par thihnak a um ti lo. Zawtnak um lo mitthli chum an kiang e. Cu ram phaknak ticket na ngei cang maw? Siseh Zion ah kum rel a um lo. Tar le ṭuak par thihnak a um ti lo. Zawtnak um lo mitthli chum an kiang e. Cu ram phaknak ticket na ngei cang maw? Zion phaknak ticket na ngei cang maw? Atu caan cu kokek pawngkam he pehtlai in kan rak ngeihnak caan a si ta rih lai. Pawngkam thurhhnawmhnak le khuacaan aa thlennak. Pawngkam thurhhnawmhnak muisam cheukhat cu nifate minung kan nunnak ah kan tonmi a si. Pawngkam thlitu a hnawmh caah a bikin misifak hna caah ngandamnak lei hliamnak phunphun kha kaupi in kan hmuh khawh i curuangah minung nuai tampi kum no tein an thimi kha kan hmuh hna. Tahchunhnak kan chim ahcun rawlchuannak siseh, ihnak khaan a lumpeknak seh hna ruangah siseh, hmanmi datsi hna in a chuakmi meikhu hna kha tampi in dawp sualnak ruangah ngandamnak kha a derthawmter a si. Mikip nih kan ton i dan fahnak kan in tuarhmi pawngkam thurhhnawmhnak chim ahcun tlunkalnak hmanmi motor hna le sehzung in a chuakmi meikhu hna, cungchap vawlei ṭha tang a zutmi chemical thilri hna, a thurhnawmmi ti hna, non chemical hna, rungrul thahnak sii phunphun hna kha an si. Sipuayi minung hna caah ṭhathnemnak a pemi ningcang fimthiamnak cheukhat kha kokek pawngkam piahtana vialte kha a fianter khomi ningcang pakhat sinak in an rak langhter an chim cio nain ngaite ahcun cu hna cu harnak piahtana i khuaruahhar a simi pehtlaihnak kha hmuh loin lohtlau dingin harnak pakhat lohtlau dingin fiantermi ningcang cu a caancaan ah a dang harnak piahtana thar a chuahtermi lawng kha a taanter. Khualtlawng le ralzam bang kan vahvaihnak vawlei caan hi hman zia thiam hna usih. Hi vawlei le a chung ummi thil vialte hi a ning tiin co ding phanh law. Na thlarau zungzal nunnak na sung ṭung ahcun zeital na ca a ṭha hnem maw? Velngeihnak kutka pi cu an khar hlan ah hin thlarau nunnak cu pan cang mu. Thiamthei fung khawh bangin ni le thla cu an liam, dawtmi tampi zong an liam e. Nang zong na liam ve lai, kei zong ka luat lai lo, vawlei nu chit caan kan phan lai. A tung pe ruk a vang pe thum thihnak thlan khi hohmanh nih kan hrial kho lai lo. A si ahcun hawi dawt nang tah na thih hnu ah khuazei lam dah na panh kun hnga? Nihin ah na ngeihmi inn le lo ṭha ruangah porhlawt in um hrimhrim hlah mu. Na nunnak ca minute khat le second khat hmanh a pe khotu thil an si lo. Na kal tak te lai i na thi tak te ko lai, na kalpi kho hrimhrim lai lo. Zungzal thlarau nunnak ro sung na co ahcun cucu porhlawt tlak cu a si. Thiangphei fung kho bangin ni le thla cu an liam, dawtmi tampi zong an liam e. Nang zong na liam ve lai, kei zong ka luat lai lo. Vawlei hnu chit caan kan phan lai. A tung pe ruk a vang pe thum thihnak thlan khi hohmanh nih kan hrial kho lai lo. A si ahcun hawi dawt nang tah na thih hnu ah khuazei lam dah na panh kun hnga? Vawlei pumsa muidawh minthang na si ruangah porhlawt in um hrimhrim hlah mu. Vawlei pum ah miṭhawng mifim na si ruangah porhlawt in um hrimhrim hlah mu. Dar bang a kuai lai i rial bang a zor te lai, hi vawlei kan taksa pum cu. Thihnak thlan chungah cun mi zeihmanh thleidang lo, vawlei ah kan cang dih ko lai. Thiamphei fung khawh bangin ni le thla cu an liam, dawtmi tampi zong an liam e. Nang zong na liam ve lai, kei zong ka luat lai lo, vawlei nu chit caan kan phan lai. A tung pe ruk a vang pe thum thihnak thlan khi hohmanh nih kan hrial kho lai lo. A si ahcun hawi dawt nang tah na thih hnu ah khuazei lam dah na panh kun hnga? Taksa damnak caah si ṭha phunkip kan ei, siseh caan sau kan dam hlei lo. Sizung ṭha le sibawi ṭha ke fu in kan kal, nunnak pe khotu an si lo. Kan nunnak ca kan ei mi ti le rawl hmanh khi kan ca thihnak petu an si. Zamnak hmun kan ngei lo, dornak hmun a um lo, himnak Jesuh sin dah lo cun. Thiangphei fung khawh bangin ni le thla cu an liam, dawtmi tampi zong an liam e. Nang zong na liam ve lai, kei zong ka luat lai lo, vawlei nu chit caan kan phan lai. A tung pe ruk a vang pe thum thihnak thlan khi hohmanh nih kan hrial kho lai lo. A si ahcun hawi dawt nang tah na thih hnu ah khuazei lam dah na panh kun hnga? A si ahcun hawi dawt nang tah na thih hnu ah khuazei lam dah na panh kun hnga? Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.